Kiwi en citron. Kiwi en citron. Oi, peaga näe. Alla ska få fest i näsa. Nu är det fest i näsa. Mitä vittu toi mies praegu? OG Bobby Johnson, ligger på Johnson ho. 4 bad bitches med på dans. Spil danser ho. Jeg ser på den pussen til den. Vi driver med gjøn. Kjør du en fucker og hakker opp snø. Man kan skulder han fikk deng. Jeg kaller den Monas drittseng. Kas ma alla saan nüüd?